Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysi Edmond Isidora riba djasabra 27 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku bo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 27 di yüni. E título ta Pablo su ministerio na Korinte. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki, Promé Korintionan unu unu, Galatio unu unu, Echonan diesshete diesseis te ku 34, Promé Korintio sinku nuebe te ku diesun, Echonan diesocho kuater te ku dies i Dos Korintionan dos kuater. Esei ta e tekstonan ku nos ta bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. Manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tekst pa nos bai memorisá. E buki lès ta mei teksto di memoria, e biaha aki el a wòrdu skohí fo'i Echonan diesocho, nuebe i dies. E ta bisa, Un anochi Pablo a haña un vishon den kua Señor a bis'é, No tene miedu, sigui papia i no keda ketu. Ami ta ku bo, niun hende lo no por hasi bo daño, pasobra mi tin hopi hende den e siudat aki ku ta pertenesé na mi. Esei ta e liña kòrá dje siman aki, saká for Echonan diesocho, nuebe i dies. E gran misionero ingles William Carey tabata bisa ku e tabata drecha sapatu pa paga su gastunan, pero su berdadero negoshi tabata gana alma. Den mes manera Pablo a traha komo trahadó di tènt pa biba, Echonan diesocho, un te ku tres, pero naturalmente su berdadero negoshi tabata di gana hende pa Kristu. E siman aki nos lo haña un bista di Pablo su ministerio na e iglesia den siudat di Korinte. Manera nos lo mira, e iglesia tabata yen di problema meskos ku loke nos iglesianan ta enfrentá awe kasi 2000 aña despues. Kualkier persona ku tabata kristian pa kualkier durashon di tempu òf ku tabata envolví den trabou di iglesia por hasi e siguiente pregunta, Bo a yega di enkontrá un grupo kristian ku no tin ningun problema? Naturalmente e kontesta ta opvio. Pablo ta enfrentá desafionan na Korinte, pero ta hasi esaki ku e mensahe di e krus. Promé Korintionan dos dos, Di ta fiel na e mensahe aki ta e manera pa enfrentá e desafionan ku nos tin awe. Nos lo bai mira e siman aki i henter e kuartal kon e mensahe di Promé i Dos Korintionan ta apliká na nos bida. Amen amen ruman esaki ta e base ke les a pone pa nos bai studia e siman aki. Riba djasabra 27 di yüni Pablo su ministerio na Korinte. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi i mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. I si bo tin kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana nos ta sigui ki jeitu di tur dia. I keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.